Shalom, shalom. Family, shalom Facebook vrienden. Betekent vrede, vrede din aan jou. Wacht even. Oké. Shalom, shalom. Wacht even. Volgens mij, als aan bij de tap private, mijn bepotent op private, dus maar wacht even snel. Mijn tap was maar eens ba. En dan een lange video mo meki, dan een chat video mo meki even. Usoro want to sma wasani. Ja. If a geluid boom, meld me even. If a geluid boom, meld me even. En dan een lange video, dan een chat video mo meki even. For sorry wasani. Dat is sabi. Net me be post once on Facebook. And I want to ex-Adventist brother and sister of me. Want to smile is 3. First me go moro fara. Me tangi amoro hier want voor in Libiblo. Is de bede nieuwjaar volgens haar Bijbel. En volgens 12 uur. Is de bede nieuwjaar volgens haar Bijbel. Je ziet? En abe blessie. En soms je stel je schrijven vragen voor zijde. If alles bepaalde mij tak de volg a Bijbel, hij stel je schrijven vragen voor zijde, une volg sade in a Bijbel. Je ziet? Zijde une doe sade in a Bijbel. If you go in Exodus 12 vers 2, daar hij schrijft je tak abib na eerste mond voor ayari. Ook in Jeremia 16 vers 1, daar hij de ook toe. First me go moro fara mi wangi. Alla praise en ere na tego God of Abraham, Isaac en Jacob, Ahaya, Bahashem, Ishaya, Waruach. Blessing you. A video jaso ana een video fu boroko nomas masaka, ana een video fu plegen vallen, maar een video fu yepi den brada na ngasisaf me. Ona fu say it. If you sa pwansani, that you know sorwa trawan, that you do sondu. You see? So, a video ja ana fu boroko na ngasif na dak Adventist brada ngasisaf misaka. Mi nog mopo uit a kerki door kistrobangas ma atibron. Mi mopo uit a kerki. Omdat mikoshi atru en mikoshi ala de imbere sa epsai na kerki sa smano wantaki. Want tire omen kibri sa epsai in de kerki ma de no tegi you. Presile fa katholiek kerki de drape. Accepteer omen homo regels de drape ala so san. So, preciso a Adventist kerki ook to accepteer abuan to san lady false lady ook to ma de no tegi you. Je zie? A stref san ook to na Jehovah getuigen. Tredie, de neesor a nieuwe generatie, sa de ma bedu moro. Zelf de mormonen ook toe. Dus de notegi at true sabep sa enkele de kerk no be oppo fugi unu a waarheid. Maar die alles aan ko modern zodat de madrain ko gi unu na een waarheid model. Dan zogenaamde my prika wo to gi alles ma fuyere. We go na PowerPoint en le fami takikba. En een video fu broko no was masaka. Je zie? Ja, so mi poti, wetten van Ellen G. White. Fusaide, omdat de omens ma struggle na in a kerki, nanga ala so regels sa afrodise poti. Sa afrodise skrifi potabaka. En lefa metaki altijd. Mine takwa san so man, mi le rif de brother me. Altijd im soort abron. Abron mude. En ja, so mi apwaf den buku, a buku yana Bibles gezin, if you abeng. Sanskrifi na ina buku disi. Hoe je wel lezen dat je acties schrijft dat boy, mijn bribi a Bijbel ete of mijn bribi a boek disi. En zij sa, in meeste te je relatieprobleem, de man tegen tak ik abaya boek ja, dat je go lezen de san. Maar te je go lezen de san in a boek ja dat je go begrijpt taki, dan voor zij de a Bijbel de giu. Je ziet? Eigenlijk hebben we geen andere boeken nodig dan alleen de Bijbel. Je ziet? So,
Ala de reloj geschreven in Egi boeku, dis na wap de boeku en na boeku dis na a boeku voor A.J. White. Kijk, en even geschreven erop, Ellen G. White, het Bijbels gezin. Oké, ook go in. If you look at zo, moet doen even snel. Later, dus maar sa oluken ka luken go doro. A.J. White, wetten van Ellen G. White, boek het Bijbelse gezin. Even. Het Bijbelse gezin. Oké, share a video jagi wansma na je pimi wansma. A je pimi wansma mi de bradanga de safyu. Mina je me de Adventist bradanga si safmi. Onda de no sabi. En if you dey na kerki da ye, if you dey Adventist kerki, ino mak weer sirado. Ino mak bijna if you look at ino mak 6 baka 12 euro neti. Ino mak play dam. Ino wat theater. Ino mak play karta. Ino mak dansi. Alla den wetten nanga de rikos afropoti bijna de maar voer de maar roof alla je vrijheid de maar roof alla je vrijheid dan als aan sa eki me dan want to blaka masana kom let op dat mi woord want to blaka brada sano e gebruik de verstaan e probeer voor verdedig a valse profetie de probeer verdedig a valse profetes disi door de false lady voeding voor en daarom omesma no ebribina in a Bible moro de focus op de boek van Ellen G. White en misa de taki ja Ellen G. White abaki is de profetie arki ya lobiwa ja Ellen G. White no best tukana skoro da fadu skrifu men boek so oh you ne gebruik you verstaan ja Ellen G. White de takwantu ware ja suma Bible boek Christus taki wa voor de false profeten. Ik denk de valse profeet altijd op een chimbung na inse, een chimwaarheid na inse. Daarom is dat ano asansa egers awaarheid na awaarheid etang awaarheid. De Mormonen schreef den boek door John Smith no, a claim taki en about spirit of prophecy. De je hoeft wat hij geschreven den boek Charles Russell, daar den boek wachttoren. Sumamoro. Muslim ab den Koran. Allemaal hij claim taki den abi a spirit fu amoro hiwa de kisa woto fu amoro hiwa. Adventist ab den buku. He's the prophecy. Ellen G. White. Den claim taki akmop of Gado. De claim taki de buku akmop of Gado. Maar trewo luku ef werkelijk de buku akmop of Gado of Aphrodisi door Satan geleid as schrijven sani. Kogo na a PowerPoint. Lukuja, de fambe so de la pekba. Het Bijbels gezin. Mi ababuku. Ja, mi ababuku. Dus onom tak nee, brada Nathan tak so marjani. Mi abuku. Ade duidelijk ja. Het bij luku even lezen boom. Als schrijft ja het Bijbels gezin. Ellen G. White. Dus Ellen G. White ababuku na Ellen G. White ababuku disi. Met andere woorden na Ellen G. White abeng. Je ziet? Next om een kindje drapen. Even. Kom se tu anto sanja even. Oké. Lukuja. Me colisi sa scrivi jazo. Me colisi sa scrivi jazo. Bijbel het in Openbaring 2 vers 20. Maar ik heb tegen u dat gij de vrouw Isabel laat begaan. Die zegt dat zij een profetes is. En zij leert en verleidt mijn knechten om te hoereren en afgodenoffers te eten. In dat masantak te a Bijbel het taki abra hoereren na alle de false lady. Volgens de Bijbel en de Bijbelse profetie heb je toesot kerkie, aba huru kerkie, na a ware kerk en a ware kerk na Israël.
Je ziet? Alla des masade in de religie suivre. Dat adventist je hoeft tegen mormonen, volle evangelie, RK. Mi ano broko me broko uno. Maar alla de religie dat die goluko pede ons da. Ik mopo uit Babylon. Na Esau. Bakaptin voor de slaafmeester na de konanga de religie dat die. En dat na sa Bijbel etakia. Je ziet? Ik heb tegen u dat gij de vrouw Jezebel laat begaan. Die zegt dat zij een profetes is. Ellen G. White tak in een profetes. En die om mijn adventist. No, Ellen G. White no tak in een profetes. Maar Abba spirit of prophecy. We kor usrefi. Even wat smaka sormi in de Bijbel toch? De Bijbel een verwijs gona a vrouw dat die tak wa profetes bokon me bribi. Even wat smaka fe wat tekst die me prescript tak wa profet boko de kar Mohammed. Wa profet de boko de kar Charles Russell. Wa profet boko de kar Smith. Wa profet boko de kar Ellen G. White. If was maka somi ala de profeten ja zo. Dan me bribi. Maar allemaal na valse profeten. Ding alla vals. En trede omens maar wat spreekt des aan goed. Den no wat taki. En trede mi post as aan disi. Mi post taki Ellen G. White taki. If je kies omhang laat neti de Satan de engelen elukuyu. Omens maar die tak ja disi dat ik heb het nog nooit gelezen. Wel jullie lezen het idee. Jullie lezen het idee. Nou als je tak kerkie no wat tegen you atru. Tek abukuja, if you have abukuja, abuku disi. Het Bijbels gezin, gona bladzijde 43. Te je gona bladzijde 43, is dat schrift drape. Satan engelen houden de wacht bij mensen die een groot deel van de nacht met vrijen doorbrengen. Kan je me niet verstaan Nederlands? Satan engelen, Satan engelen houden de wacht bij mensen die een groot deel van de nacht met vrijen doorbrengen. Als hun ogen open konden gaan, zouden zij een engel zien. Mino, was je engel zien mi bedite me dumisani? Na den zaak. En voor gevallende engelen wan lukumite me dumisani na een zaak. Satan-engelen houden de wacht bij mensen die een groot deel van de nacht met vrijen doorbrengen. Als hun ogen open konden gaan, zouden zij een engel zien die alles wat ze zeggen en doen. Dus jong sabi, dit is nog alle de Adventist. If we kies seks tum si lat neti lukubung, de engelen is je uno. En if we make vreemde geluiden, we taku mesani, ja toch? Je make wat te doen, dus ani je tegen je masratak, ja je bent zo, disi dat je tegen je vrouw tak, disi. Uno tak lolo sang, de engelen schrift alasani, volgens uno profetes. If uno aibeka opo, uboshi Satan, de demonen knap na uno sei. Dus de voorzichtig van we doen uno sani. Je ziet, horen gewoon missionary, plat liggen. Als hun ogen konden gaan, konden gaan, zouden zij een engel zien die alles wat ze zeggen en doen opschrijft. De Satan schrijft alle de sansa we doen. Want man tegen de Adventist, want de vindt dat melee. Alle de wrees geen sa we koti broeder. Alle de wrees sansa we doen aan de zuster voor Adventist kerkie. Alle de sansa we doen. De engelen eluku uno er. De engelen eluku uno. Arkebong. Satan engelen houden de wacht. Dat wat taki. A piste sa je de bezig. De engelen voor Satan. De demonen. De bezig en hoor wacht tegen je eluku sa je doe. Wat bi horen na pisi yaman. Ona zei ik sta. Zei ik sta. Mina loptes my shimilek. Mina loptes my shimilek. Mina lima toch. Maar die alle den bradan hadden ze zelf niet. Jullie moeten oppassen. Saf sawedu. Arki afro we broko de wet voor Ellen G. White. Daarom ik mine probeer voor broko na wasma. Mina yep me yep jullie kwa Adventist. Voor no broko de wet voor Ellen G. White. Zorgu taki te ide lat neti. Et doe je sananga je vrouw. De engelen ik knappe luku je drape. En alle de vreemde geluiden zou we maken toch?
Ala de uri science we teki saptak de script ala san op. Me bar uno. Look banga de engelen voor Satan. Satan-engelen houden de wacht bij de mensen die een groot deel van de nacht met vrijen doorbrengen. Als hun ogen open konden gaan, zouden zij een engel zien die alles wat ze zeggen en doen opschrijft. De wetten voor gezondheid en eerbaarheid worden overtreden. Dus alle broeders, ze zijn overtreden wetten die zie. Het zou veel beter zijn om een deel van de uren van de verkeringstijd van voor het huwelijk te verplaatsen tot erna. Oh man. Bukuya. Ina bukuya skrivi. Ina bukuya skrivi. Kono kolo skrivi. Ina bukuya skrivi. Emo fenengi. Komisori. Wat kan hoor ik het? Nee, brada Nathan. Go pot sani. Bladzijde 34. If was ma you up you bij you Adventist boeken na also Adventist home. En moro tof sandi ina bukuya. Dat je ziet dat if ooit u een Adventist. Lukuya, this is no fight. Mina je hebt de brada of me. If ooit u een Adventist play karta. U een Adventist play dam. U een Adventist weer keti sirado. Washu en takai broko de wet voor Ellen G. White. Washu en takai broko de wet voor Ellen G. White. Bladzijde 34. 43. Heb ik een pen hier? Lees ik je schrijven. Lees ik je schrijven. Even je schrijven. Lees ik je schrijven. Onder de 3. Wat staat daar geschreven? Satan-engelen houden de wacht bij mensen die een groot deel van de nacht met vrijen doorbrengen. Als hun ogen open konden gaan, zouden zij een engel zien die alles wat ze zeggen en doen opschrijft. You see? Anomitaki. If you ababuku, Brother Fred, come on man, brother, come on. Maar er staat een gewoonte rond verkering als kop. Verkeringsperiode is de periode voor het... Hey, come on man, brother. Ellen G. White takite je mek foto na wasondo ook toe. Dat min ook bijte. Broeder. Ellen G. White takite je mek foto na wasondo ook toe. Satan-engelen houden de wacht. Houden de wacht bij mensen die een groot deel van de nacht... Is afsana sani, brother Ed en Fred. Uno otang effordedig afvalse profetes. Ja, voor te wala malagwa hel. En dat ga ik je eerlijk zeggen. Danny Freds, uno de 7 dag Adventist, wordt dan effordedig a wicked vrouw, ja. Kan je afvrouw die bid en vrouw zo ik even alle de Lisa ameki. Maar uno... Sana wan gebruiken voor staan. Uno otang effordedig a vrouw, ja. Dat wala malagwa hel. Om een valse profiel. Je ziet? Kom wel lukken sa afro tak moro fara. Dat mi denk dat ook verdedig de wan is ook toe. Ellen G. White tak in mag play karta in mag play. In mag play schat dam in mag dansi. If ushiwa Adventist e play karta. If ushiwa Adventist e play dam. If ushiwa Adventist e dansi. U mag tegen tak ay broko de wet voor Ellen G. White. Ik ben vrij. Ik geloof niet in die soort bullshit van Ellen G. White, hier, broeder Danny Freds. Mine bribi, if you want, you can bribi go doro. Mine vrij voor de samen wanyang aan mijn vrouw, zodra uno broko a wet fugado. Uno luku tap wan buku. Uno focus tap wan buku, sa wan hex skrifi. We focus tap wan buku. Dus Danny, you will kill me, hè? Danny, you will kill me, hè? Die me post asan, you tegen me tak, you will start niet. No die met you like go tegen me tak, ja, die zie. Afro betak abras massa tro, broer, gebruik je verstand. Mono taklik maningere na you want you are wat chimboy. Afro taki, smassa tro, daarom atak, if you want, you can do baka atro. First atro, gebruik je verstand, mi brada. Eshu befenta min bawais unu, no di mi bawais unu, uwanta don.
Ukatan dongo doro. Uno nanga cresces omiti face to face. Da akasor uno. Well afro taki. Ino mag play karta. Ino mag play dam. Ino mag dansi. If once machi Adventist e dansi. Mani uit pe dansi. If Adventist e play karta. Ik had de tag de sondu. Kogo luku pas skrivi. Wat spelen we? Broeder Danny, wat heb je om over dit topic te zeggen, broeder? Bijna me nou focus op je. Wat spelen we? Wat spelen we? Het Bijbelse gezin, asrefbuku ja. Het is na asrefbuku. Asrefbuku ja. Hoofdstuk 80. Pagina 113. Luister. Arkisa vrouwtaki. Er bestaat vermaak zoals dansen, kaarten en schaken en dammen, wat wij niet kunnen goedkeuren. Oh, daarom noemen we het mataki Adventist doctrine, Adventist leerstelling. En is dat zo aan? Tiri de ma play naar de woorden, hè? De ma play naar de woorden, maar tigo luku vader sainsi beschrijven in de tratra buku da staat desan be de moro keihard. If you know sabi, de ma play naar de woorden. Tere ma pote in Engels ay kontra fasi, maar de ma play naar de woorden. As my tell you de taki no mak dansi na wa sondu drape. Ino mak play dam na wa sondu drape. De ma e play naar de woorden. Tire de in de buku fasma, daarom de my play naar de woorden, de my make us an collecti you. And by the way, this na vrouw Ellen G. White. You see? If you tak abra afro di say one Adventist him look bon wat ome voeding ati e boron bijna de wan na kofu se if you tak wan san voor Ellen G. White. En precies mi be de so ook toe. En wan kibritori sa de my shedu. Vroeger te oben plata evangelie te oben in beda Adventist da we tegen des mataki te ogwa des ma onom te next voor Ellen G. White tere. Is safu saide. Te ogwa des ma inom te next voor Ellen G. White tere. Is saf saide inom te next voor Ellen G. White. Omdat as ma false. As ma na een false prophetess. As ma na een false prophetess. You want verdedig en mi e verdedig a Bijbel wan. Hier is as mataki. Er bestaat vermaak zoals dansen, kaarten, schaken, dammen, wat wij niet kunnen goedkeuren. Wat wij niet kunnen goedkeuren. Dus wat wij en make Michael, my brother de Haas, Michael, e post want to san kondrape. Ook al lezen ook toe, want Michael nou ex-Adventist ook toe. Ako sa tak en nou Hebrew Israelite, want aan mij schrijft bij de wan, sma sa volk Ellen G. White ook toe. Ja, mij schrijft toe. Maar hij oppo. Bij we tak eens ubolasi, Israël bolasi maar we wiki. Alla des madisi na de backup chief voor de slaaf meesters hebben vernietigd de bigis maf uno. Dat zou chamigos zondrape e arki de low sansa de takanga de mofo. Low san de skrifilik giu. Pure nonsense describe pour du uno black ama de gay fait anga describe on wa vrouw Ellen G. White. De Ellen G. White was een prophetess. Afu fa kerke baby Ellen G. White. Afu ne bribi. Des masa ne bribi Ellen G. White no door in hemel. What Ellen G. White taki des masa ne yameti. Des masa in yameti. If you no stop yameti, then no she away comes to Christus. What to low sang we make up bribi for vrouw disi. Afro is not the naughty another. Play want to plagiaten. En schrijf want to low sangi you. Dat jij fighty brada tire nee Ellen G. White taki minam trouw. Minam danga so asma. No Adventist no trouw asma volle evangelie. No Adventist na beste kerkie. Dan amoro tof sani. Ik was ook daar. Mide 11 jaar in een kerkie. Dan mina trop esma op bribi mi of no bribi. Maar you can go. You want go in een kerkie. Go. You take me. Na so ouders ma yoshi drape. Ik kan go. En dan mi taki ba mina probleem nga no asma. Mi lop des ma sabe de drape. Want mi be lop muksa nga ouders ma fa kerki. Maar yum sabi. Taki a kerki pot wette. De wet nok mopo fu gado. De wet mopo fu a hex vrouw disi. En trede om en kres om Adventist fight nga de srefi. Kerki prati ya bi informatie Adventist.
Ja, bij Adventist, dan DC ne bribi na boek of Ellen G. White, dan kerk in Holland ne bribi boek of Ellen G. White voor zijde. Dan Shepherd Trot voor zijde. Dan you fight you brother, omdat you brother probeer op je eye. Dan uno kan verreden van Uwani. Broeder Danny Fred, je kan copy je artikel uit Google, post op een comment. Maar die mensen die verstand hebben, mensen die ogen hebben, die schrijven Oshi. Hoe de tumsi langa na inwa slavernij. Hoe de tumsi langa na slavernij voor de wet maja. Maar toch uno machi. Uno machi. We proberen verdedigen van vrouw. Sabere wa Freemason. Wat Ellen G. White? Go look at Grebi Ellen G. White. A herpenas voor moloch de na Grebi. Tredete yo tegen de Adventist. Nee, a pisten dat die Grebi be bunkopu. En a enige Grebi zou be kafeni. Na a Grebi voor de man dat die hello. You na verstaan. Oppo you I make you see. 11 jaar mi de na kerkiere. En a risa me mi be go in na kerki na oma sabat. Mi no go Ellen G. White. Maar omdat er een kerk in de voor sabat, mino besap sumanami. Dan mi go drape, dan mi kis en te you de na kerk, you must accept the leer of Ellen G. White. If you don't accept the leer of Ellen G. White, you know ma dopu. Dat de mo tegi tak na wali, maar ala de si de ma apma aantal doop gelofte, sa de leesi gi you. If you don't accept the spirit of prophecy, you no odopu. Isap omesma. De inwa soort katibo. Come on, man. Langa, you take me taki, brother. If you are a vrouw sribi, dan hoor je missionair hier, plat liggen. Plat liggen. If you are a vrouw do dat hij seks libi, so him do. If you are a vrouw, so him do. Wat dat? Inom gwa bioscoop, inom go look film, inom disi, inom drink coffee, inom do dati. Dus de meisje mix de, inom wear sirada. Sirada inom a hueri. Sister, he kerk of vadekaring. Alla desma die sap abra de sandati. Je mag ze tegen. Ze weten het. Ze weten het. Je mag weer sirade. Look no. Mina trobi wat alla de omen voedens manis na sap abrade sandisi. Maar ze gaan je niet zeggen. Die pastoren weten het ook. Ze gaan je niet zeggen. Te you sabi dat de ma look on precies wat Danny Fred nu bezig. Sa Danny Fred de bezig het doen. Na schrijf sans de ma doen aan jou. Vraag ze. De man go kopiëren want to send Google give you make it lazy. Alai first is spam. Lobby one, we hebben de Bijbel en de Bijbel alleen nodig. We hebben geen enkele boeken van Ellen G. White, geen enkele boeken van Mohammed, geen enkele boeken van Charles Russell, geen enkele boeken van Mormonen hebben we nodig. Alleen de Bijbel hebben we nodig. Alle de boeken just een boeken voor slaafmeester, doctrine van Babylon. Is tijd om wakker te worden. In Saposani, dat ondanks je tegen deze man is. De no taking. Is afzijde de no taking. Kom ik tak aan jou. Want mi ben in een kerk ook toe. Die mi tak naar de pastor. Om een vals foto voor Jezus. Een wet foto. Tak een foto zou mij gebruiken in een kerk. Een foto voor een homo Jezus. Een pastor atibron. Afen tak ja die abeda New York bla bla bla. Abesha foto en als je een blakke foto voor Jezus. Tak ja voor een foto voor Jezus kan blakken. Dus in Sapuasani, tak Adventist kerk in een hele organisatie. If they make one wetten en regels, am krutu is na in een general conferentie. En tafen president na general conferentie is, dan hij kwagorong, dan hij panya. So in een general conference, oké, kom eens stel wat vraag. Usap tak in een general conferentie in 2019, mi denk in 2019, de bestem die abortus. De bestem die abortus. En in Adventist kerk, if je stem was aan een meerderheid keuren goed, dan de ma e passing. Maar koloku taki een meerderheid no keur a abortus goed. If een meerderheid bekeur abortus goed in Adventist kerk, tira bode taki de ma e keur, de ma e accepteer abortus.
Mi otak once ma eyere mi no. Oh, come check me. Eu tak mi connectie dete. Als mi connectie beval. Zo net. Oké, hoe dete? Toch? So, if they may accepteer, omdat Arita me no accepteren abortus, omdat meerderheid bij de tegen eng. Maar binnenkort mo kwam een video van, alles maar zei chimilek meli, me soru alasani. So, if you ding Adventist kerki, in sabitaki, you no mag dansi. You no mag dansi. You no mag dansi in Adventist kerki. E mi nabe abra boparas ma saigo na kerki, want boparas ma e fuga, yo si trasma nga sirada, yo si want to dansi. Onda de no ma horen, des ma de langa in katibo. You mag drinken wat wen, wisa wen op 1% alcohol schrijf, you mag drinken. En mi sabete di man, mi vrouw bij de na kerki da, soms we want to romantisch avond. Je ziet toch? Mi vrouw be want to romantisch avond. En dan me denk ik tegen vrouw tak luisteren. En mi sab mi bigi brabek mo pona Fransie da ma chawa wen ko gimi, ma dulu ku tapa wen, a wen be up 2% alcohol. Mi luka vrouw mi ten tak wo dringa di share wa bi broko awet. A vrouw tak no drinken want horus refina agis de profetie. En sami do, mi te kawen kago gya buurman, telek no wasane hat me. Ay hat me omdat mi beding was soort katibo, hè. Dan in a kerki, met andere, if you je hebt een groep, if you en je meti, dan ga je like in dat tel. Want je nou een massa en je meti. En dan mine, som de mij tegen je bent niet verplicht. Maar afwas van de man een prik, sa asan kwa fesi. De mij prikken met andere, if je en je meti bijna in een masje kressen se icon. Om de hele kan de sanu nam korus refen was ma if je kola ware te kasapta kressen so kiri tai koere. Atu kasabi. If you denk taki je kibri atru, edu want to wiki sapta kressen so kiri tai kon, dat na standard. A waarheid om mek ufri. Maar if you no taki a waarheid, look what it is. Ome brada di na kerki, nanga ome sisa. Fajire god don't tap the bedi. A eso sande denkis. Hey. Pois if me horar as quem disse a cantar me som do era. No, if me horar as quem disse, no, if me horar as quem dati, no, sai de que está. Burianho. Wat is dat? Is bij jou toch? Ja, eu tenho uma das fazendo. Já que tenho das. Ja toch, die dag. E for mensen. Saúde. Even aan twee. Ja, mensen. So, imsa poisani. Taki, sami edu jaso. Mine probe fu fight na wasma. Ma atru abifutaki. Yeshi atru abifutaki. Tide omesma. No man nanga de false lady jaso moro. We godoro. Kogo luku godoro. Kogo lisi de sandoro. Bestaat vermaak zoals dansen, kaarten, schaken, dammen. Wat wij niet kunnen goedkeuren. Dat na Ellen G. White taki. Ellen G. White nee keuren goed. De ataki wij, want taki a heer general conferentie met andere de Adventist de nee keuren goed. Deze vormen van vermaak zetten de deur open voor veel kwaad. Ze bevoordelen onze gezondheid niet, maar maakt het
went ons up. Well, is de ube up New Year? Is dat Sani? Is de ube up New Year, eh? By the way, ik ben geen super Adventist. Mi ana you fa getuigen, mi ana mormonen, ala de nen dat die na religie nen, te you dopu dat je teken. Vraag is, wat is je werkelijke, wat is je identiteit volgens de Bijbel? Ik ben een Hebrew-Israëlite. En volgens de Bijbel is de ube op nieuwjaarfeest. Exodus 12 vers 2. Mi dansi prisiri, abe shuti gevaarlijk. Unyang prisiri, uno dwelle van grond op het doen. Ona garogi uno ala de instructies, dat na a wet. So focus Ellen, mi sapo brada betruto na bitel, atoria abigi. Na brada truto, da u dansi prisiri. Boy, adi dat omesma atibronyon tak u dansi na trofesa. Omesma atibron tak u dansi na trofesa. Bakala de harbukuf Ellen G. White contact. Ja, a new generatie psycho in a kerkje, ja, go in Babylon. De dansi de no hori. Wat sabi mo, iba. If once ma you want go in a kerk, you got in a kerk, bring me your time one katibo. Your time in one katibo. Katibo your time. En dan mina be abra de sma fa kerki. Mina be abra de leader fa kerki. Want mina nga de sma dat boom. Ekte lobby sma drape. Sma nga lobby de ina kerki. Mika karu antal ne ma mina wan kar sma ne imi video. O men sma de ina kerki nga lobby. If you didn't problem de sma dat dena you also. If you have a problem de 100% doko yep you. Dat na furu Adventist sami sabi. Do yep you 100%. En mina be abra no was mama mi abe abra a doctrine na de false lady for Ellen G. White. Daarover mi abe. Wat tire mi non complete akia di mbere drape das mano be lop mi, das mano be yep mi. No, if mi do asanda ti kresu so kir mi tai konda mina wa hypocrite, mina wa moro bigile ima. Small light drape na nga lobby. If you want she lobby, small light na drape na nga lobby. De yepi te de no to. De begi sama na nga you ook to. Mami ka tell you taki assisting a kerki false. Bestaat vermaak zoals dansen, kaarten. If je dansie, kaarten, schaken en dammen, wat wij niet kunnen goedkeuren, omdat de hemel het veroordeelt. If you want to dansie volgens Ellen G. White, dat je broko. If you dansie, dan kan Adventist je broko de wet voor Ellen G. White. Dat noemen we maar biftaki. We gaan verder. Oké. Asandisi, we kunnen einde. Nou, asansa voor Adventist. E play like de no eshi. Tak afro Ellen G. White, bere wan Freemason. En omen tikenen nang, omen tik, isasan asan. De Adventist, voor ding, de altijd ready. Voor zorgvinga gona. Ja, lukude, voor de evangelist man, hoor Sabbat. Je hoeft te tekenen naar Freemason. Maar is dat taki, in een Adventisme bij de samen, je hoeft te tekenen voor zich. Is dat dat? Oh, je know sabi no? De Mormonen na Freemason. Alla de religie dat bij de Freemason. Look hoe dit na agressief Ellen G. White. Dit na agressief Ellen G. White. The obelisk, which symbolized the sun god Ra, proudly marked the grave of James White and Ellen G. White. And if me abembo James White is because dede. En grebibe about a penis for Moloch. Yeah, this is a penis for Moloch. Accident. Dat konanga omen dry. Dat konanga omen dry. Ja, voor de grote teleurstelling. Ik wist het, broer. Ik weet het. Ik was ook daar. Dat konanga omen dry. Dat idee is ook op sa. Omen pastor, omen lady, maar in een Adventist kerkie. De shi ala den trafout voor de tra religie. Maar dan neemt tak de sandis, dan neemt take you as sandis. Tak dis bera grebi voor Ellen G. White. Je ziet dis na penis voor Moloch. Kok, we go tap dingen even. We go tap Google even. Dat we lukken sana Moloch. Moloch op oblish of vadekaring. Dat Yusref Oshi. Yusref Oshi. O sorry, mas aí, não foi tão ali, tem que restar.
En fait, un alibi. Je suis aqui, date de. On a dap ay madeneshi. Look ya, mo share a screen. Come here, remove this info. Mo share a screen. I'm sorry, one sanja so info. Ja, broeder, vele doden kan niet bepalen wat ze met zijn graf doen, hè? Mina lauma, hè? Ellen G. White dede en de berepen wat penis voor moloch bede. Ja, vele doden kan niet bepalen wat ze met zijn graf doen. Maar pedep chief voor Ellen G. White bede. Pe a gemeente bede. Pe a gemeente bede. Pedep chief voor Ellen G. White bede. En bakadi Ellen G. White bede. Pedep chief voor Ellen broeder White bede. Pede a gemeente voor broeder White bede. Fajane broeder Danny dede ne. Des mij go beri nanga de mij beri nanga onderso voor kruis. Des ma fino ma washko. Omdat de ma bede ina system ba. Kom ik tegen uno sabi. James White is bede. En die James White dede is de ma pot a penis gang. A banku. Ja, met dat penis. Ik kan komen op zo grof. Die James White dede ne de ma pot a banku. A banku schreef luku. A banku schreef luku grof. No, a banku. Ja. Die die James White dede ne de ma pot a banku tapen graf. De pot a banku tapen graf. En no as man obede fu waarschuw otak mensen. Una kapot a banku tapen graf fu James White. Want wa banku na akaslag deel fu a manengere. En aan een lolo banku de ma pot tapen graf fu White ook toe. Nou, een echte biggie banku de ma pot tapen graf. No as man obede fu waarschuw tak a banku no bem den na graf fu Ellen G. White en James White. Pe a gemeente bede fu tak luister nou. Jullie kunnen niet zo'n grote banku zetten. Maar nou, als man obede fu waarschuw. Dan je komt tegen taki, ja, a graf be bun kopu na ten dati. Hey, come on man, come on. Mi dede. Dat de man pot wa banku tapa graf mi. Da vrouw no go waarschuw tak nee hoor. Uno go pot wa banku tapa a berpef mi man. Winsa, mi opo bakato. Uchare jongen. We los manga de sanfuno. Koko go luko ifo. Go look once on evil. Here we are. Here we are. What's my issue? Okay. Let us YouTube. Let us Google, eh? Come in so do once on. Oblesh. Dus na Oblesh. Adin Oblesh. Adina Vatican ook toe. Nog me karen boom. Adina Vatican ook toe. Oblesh na ouro symbol sa. Hey, asa je toch verder? Hoe je het meer, maar dan heb je schrijven, ja. Hey boy, asa na Graves, no? Graves, toch? Of niet? Na Graves de mijn karen, toch? Mi op tak na en rapi. Okay. Lukuja. You see? Lukuja. Look at Grepu Ellen G. White. This man is by the Freemason. This man is it toch? Na unu de kiskori tidanga de false lady for the Lukuja. Astref science bedena out on Egypt. Astref science bedena out Egypt. Where she? Yes, she? You follow? The Astref science bedena out Egypt. If once more you know one is sabi. If you want play Brenny, you can play Brenny Godoro. Hoe zag me tegen you?
Osak me tell you, if you want to play Brainy Godoro. Kuja. En look kuja. We take this my follow evangelie go sonja kerki. Maar look sabe no, the sun god Ra. Abede na grebi fa vrouw. En abede wa bigi banku wel. You see? Wasma musu takabra de sanu no kai play taki we expose ma tumsi. We expose ma. Want de Adventkerk is meer dan 125 jaar in Suriname. Je ziet geen banko, no? Dit is een banko, broeder. Kijk hier. Oké. Dit is nou een a hair gang voor Amazon, ja. Dit is nou een hair gang voor Amazon. Dit is nou een hair gang. Look de ja. Kuwanja. Ellen G. White were posed proudly in the photo with the leader, minister who were Mason. Uja, could the Mason, ya look for them, I make the photo, is ya enough them, Sa one more, ukis alabawe stack as mad is false. Ya look Ellen G. White, ya. I begin mahas do afese ya, na enja. So, back up chin for Esau. That them call me. Abra a Bible, lukuja. Where she? Lukuja. Look at the banku. Now I grab for white. I sell the banku then in London. I did in Vatican. I did in Washington. That suma well low. And we do what that thing is. If I be the one try lucky, one try kerky, you fuck take off sang. That at least the man will promote it, will pre-cabring. Maar omdat na de man op de sanisi en de man kibri ala de sanis giere de man no tegi you. En nu de man no attack abala de sanisi. De man no attack abalen. En it's absent. Me na trop even my friend taki wangwa Adventist kerki. Alas ma de vrij. Maar Michael be de drape. Senship chi Michael de na kerki. Say dat kom op na fado Michael fado no. Oh. Brother Sampi be de na kerki na fado brother Sampi fado no. Oh. Emmanuel Bedina Kerki. Na fado Emmanuel fado no? Oh. Emmanuel Khalia. Sabrina Bedina Kerki na fado afado no? Esther Bedina Kerki na fado afado. Agidamba Bedina Kerki na fado afado. Karkon. Sister Ruth Bedina Kerki na fado. Omes desmasa Bedina na fado ne fado. We wiki kmopo de lei fuden. En voor de smasa de ma bibi kompota sangi unubaka. Gides masa be wan bribi. Des masa be fentak meli. Luku jaere. Gides masa be fentak meli. Tak asmatak engel. Luku ja. Satan engelen houden de wacht bij mensen die een groot deel van de nacht met vrijen doorbrengen. Als hun ogen open konden gaan, zouden zij een engel zien die alles wat ze zeggen en doen opschrijft. De wetten voor gezondheid en eerbaarheid worden overtreden. Het zou veel beter zijn om een deel van de uren van de verkeringstijd van voor het huwelijk te verplaatsen tot erna. Gides masa befentak meli, die metak de demonen elukju, te kotisani. Abawijs deja. Wins mi sor unu ubreni. Bijbel tak udrungu. Udrungu ma anofu tranga wen. Udrungu nanga false lady. De false lady of Ellen G. White dau tong no ma shimoro. Uno ma begrijp pa Bijbel moro tak. We hebben geen andere boeken nodig. You know, a boeken van nodig voor begrijp a Bijbel. Maar ubreni tak uno mashi. Ubreni helemaal. Dus wins mi tegen uno de science uno mashi wat ubreni. Na preselecte wan ma pot wa vrouw na oso. Da kisa vrouw en fong ala lezi bam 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 bam. Na ken brokale tifi. A vrouw tak luister no. Mi no mateke moro mo gwami ouders. Da vrouw gone ouders. Da ma godra pene ago bij wan ice cream of wan linga dia vrouw. Da vrouw tak luister no. Mi gwami masra baka wat mi masra lop mi. Mi masra kon ana ken bam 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 bam. Precies so uno de. We shi ala den tiken. Tok we tai uno ati. Luka grebi ja. Luka grebi. A grebi fu Ellen G. White nanga a penis fu oblesh. En dat even tak den emok shanga Rome. Want Rome ocha zondag wet ko wel kijk hier. There are 13 oblesh in Rome.
Look what they just so. This is not agreeable. Ellen G. White. Yes, she? It's up to you. If you want to believe, if you don't want to believe, it's up to you. Mine bro, kono wasma. Mi ote you atru 11 yari mi den Adventist kerki. 11 yari. If a lobby mi no bogo, wasma de drape sa apu lobby ekto. Ma ano bego abra lobby. Mi no kistro banga na wasma. Mi aiko opo mi koshi atru. Mi koshi tak Ellen G. White een false profeet. En Ellen G. White heeft niets te maken met de Bijbel. De Bijbel heeft niets te maken met Ellen G. White. Ellen G. White niet komt voor in de Bijbel. Come on. It's time to wake up. Look who ya. Go check and look. This now update. This now update. What's here here? See anything understandable for Christ? See anything understandable for Christ? Moro Sandere. Inesha understandable for Christ? Hey, the man is gevaarlijk. Brother Michael, ik weet niet wat je hebt. Maar je hebt maar stuka symbool, hè? Symbool. Bepaalde maar stuka symbool, saptak Asia, symbool dat hij betekent zo aan. Maar if you look and so, you can change so. Okay. Maar c'est so that if this man that look and so, they can change so. If me look and so, me can change so. Dit is een understandable voor Christ. Dit is een understandable voor Christ. Now make them a collect flame. This sheep is formed by 2 sets, 3 line, blah blah blah. The line represents the 3 angel of the revolution. 14. It's a big lie. It's a big lie. Precies Danny. Dit is de nieuwe logo. Maar zei de maar kinky atrawa. It's a big lie. Den 3 zijn na next te maken aan 3 engel. Dit is een piramide. Dit is een piramide. Dit is een piramide. En een one eye. Nanga one eye. Nee, minri. Dit is nou een piramide. Je ziet? Om teken een piramide giu. Piramide nanga alone to bal. Na one eye. A piramide na disi. Nanga a one long to eye. Brother Danny, je mag zoveel posten. Je mag post blog poti. Maar voor man uit otak ai furo. Je mag post ala so sani. Ala desan dat na Adventist make ding. En maar voor man uit no tak ai furo. Na yum check luku if this na a waarheid. Abo mooi met hij me vrouw tak check. Oh fireboy. Oh fireboy. Kan is onder jou. Maar alle me mishandel me vrouw me do this. Come on man. A vrouw schrijft moshita boy maar is no loop me. Ani anate tak teji was mataki loben loben. Je sorry na you handle. You dade sorry. So una go copier san ko me want me no lazy de sandat na so rommel. Mi lazy ala de sandat bena mi for stamburia. Yum si tak disito. Tak de man te you atru. Kijk hier. Adventist kerk is met 125 jaar in Suriname. Tade betekent gires man tapsi. Noti? Na, gire man wade frigwa tri. Omdat dat koufek de jamek, koufek de no. Denk je nou, suma beprik ta Facebook. Mi Daniel nanga apensa beprik ta Facebook. Dat sre bede een bigi probleem gire Adventist pastor. Trouwens skrifi briefik mo pote na Trinidad tak Adventist kerki no de baka de sansa beprik ta Facebook. Omdat wap de brada beprik abra yoga. A kerki to. A kerki na fu make this refirsuiti on that day suku de yepina in lanti. So de normale tiga next full lanti. De normal ooit you see Adventist pastor da strate prik. Ooit. Nou maar jari drape wanga de brada begwa strati. Baka data klari. Na la jo baka want of de brada egwa strate ego prik. Baka di asam sanga 12 fulo. Kan asam bemoedig de even. Yeji. So, are you looking up you eye? No, you know, you're never aanval moro. Omdat deze kuf harshma kwa kerki baka. Mami, you know, my law. Ola Bible taki, you de want up eye oshi. Ma uno up eye ma uno mashi. Dit heeft niets te maken met 3 engelen boodschap. Dit is een piramide. Kom ik moro faraf sor uno. Kijk hier. Zelf de understandable voor Christ. Look hoe. Check het voor jezelf, mensen. Kijk hier.
Kijk, Lukubon. Na ondersteboven. Le sabi. Dit bij de logo is voor Adventist. Het symboliseert at 3 engelen boodschap. Dit is een nieuw logo. Die mag ook moxie naar ding false lady. Je ziet? Dus no met mano makor mi be de na kerk mi hoor campagne. Mi hoor mijn campagne na Ephraim zeggen. Mi hoor campagne na Morea. Mi hoor campagne na Beta. Mi hoor campagne na dingen. Philadelphia. Maranatha. Hey, mi hoor campagne alasi. Mi saba het doctrine. Nou het kundu, nou het tai. Je ziet? Kijk. Dit is nou een kruis voor Baal. Hier is het beter, hè? Het is een ondersteboven kruis, mensen. Look hoe ja. Het is een ondersteboven kruis. Het is een ondersteboven kruis. Het is een open Bible, cross en flame. Open Bible, cross en flame. Maar nou een ondersteboven kruis. Nou een Satanes kruis, ja, zo in een Adventist logo. Dit is maar een stuka logo. Sap en moro betre. Dit is maar een stuka symbool. Sap en moro betre. Je ziet? Oh broeder, ik ben ook niet overtuigd van de diverse Hebreeuwse beweging. Broeder Danny, if je nou overtuigd, dan je nou sabi. Weet je waarom? De Bijbel zegt, velen zijn geroepen, maar weinig uitverkorenen. Je weet niet wie je bent. Heb je actie wie ben je? Ik ben een neger. Wat is een neger? Actie wat boeskonesma. Wie ben je? Mina wa juka. Sana wa juka. Mina wa maron. Sana wa maron. Mina wa boesningre. Wat is dat? Wat is je identiteit? Wat is je identiteit volgens de Bijbel? Je weet het niet. Je bent geen Adventist. Adventist is een religie. Sa de slaafmeester die you. You no sabi. Kijk hier, dit is een piramide, hè? Het is een piramide. Mijn maar tekenen, ik ben pas aan voor teken. Kom hier ook, kan ik me pas aan voor teken, ja zo. No, mijn maar teken. Maar hier zie je het duidelijk. Het is een piramide. En alleen toen was er in een piramide, nou een ei. Nou een bal. Is zo. In een stad nou een bal vorm, no? De man die zegt koor unu boy, unu ei no maar oppo, de potelek na globe. Is niet waar. Nou een piramide nou een ei in zee. En dan een ondersteboven kruis. Een ondersteboven kruis. Nou een kruis voor Satan. Je ziet? Oh, look wat nonsense, ja. Ik geloof wel dat ik een Hebreeuws ben. Mijn voorouders hebben er een potje van gemaakt en ze waren trots. Broeder, dat is bullshit, man. Not tell me rommel, man. You make me ati, bro. Die de makaru juka omen yari. De makaru omen yari de makaru juka. Marons, busnengre. Dat u ben de trots op de sanati. Tibeer, ik ben een trotse samaka. Ik ben een trotse juka. Dat nou doe ik als dat qua Hebrew dan om accepteren. Dat is puur nonsens, brother. Puur nonsens. Het is tijd om wakker te worden. Op je einde zo je guahel, je lassie. Je lassie. Voor alle informatie. Sami drop ja. If toch u nog maar begrijpt. Dat werkelijk uno de na groepa voor de lassie wan. If toch u nog maar begrijpt dat u de na groepa. Look ut met takje zo. Ana urak mi urak. Maar een man engere etak zo. Omdat uno nog maar begrijpt pasan. Wie zei kolati uno maar begrijpen. O men knowledge mi drop gi uno toch uno maar begrijpen. O start gwa bigi baka. Mo bigange over baka. Gidens masa kolati. Kijk hier. Heb je Bijbels gezien thuis? Ja, wat boeken jana also? Prap. Mi otegi duidelijk Openbaring 2 vers 20. Maar ik heb tegen u dat gij de vrouw Isabel laat begaan. Die zegt dat zij een profetes is. Ellen G. White is geen profetes. Ellen G. White is een valse profeet. Rood voor Edomite. Esau. Want ik leer dem chief voor Israël. False lady. Lukuja.
Ellen G. White tak Satan, de engel Satan, en luku unity te kapilai. Satan engelen houden de wacht bij mensen die een groot deel van de nacht met vrijen doorbrengen. Als hun ogen open konden gaan, zouden zij een engel zien die alles wat ze zeggen en doen opschrijft. Alle Adventisten, ik kies omgang laat net die de engelen voor Satan en luk uno. En de schrift alles aan. Alle de vreemde geluiden, alle de urit staan, zou ik je lukboom. En respect ik de gisma. Ellen G. White in een play karta, in een play dam, in een mag dansen. En voor je Adventisten play dam, hij play karta, hij dansen, waarschuwen dat hij broken de wet voor Ellen G. White. Hier staat het geschreven. Bijbelgezin, hoofdstuk 80, pagina 413. Er bestaat vermaak zoals dansen, kaarten, skaken en dammen, wat wij niet kunnen goedkeuren, omdat de hemel het veroordeelt. Ellen G. White, broeder Danny, alle Adventisten, pe ascrivitak hemel keurde zijn die af. This better agribif Ellen G. White, this better agribif James White, a banco de tapeng, na een penis de tapeng, is een banco, na een penis de tapeng, dit is een banco moro, na een barki, wat a biggie. Een barki de tapeng, een penis, voor oblish de tapeng, voor a zonnegot ra. Dit is na desmasa op Adventist kerk. Ja, so Ellen G. White doen, na een ding, mission, de Freemason, a hergang, luku allemaal ja so. 5 Freemason de ina foto's don samen na Ellen G. White. Disi na a self oblish, sade na ina Vatican, sade ina Grebif James White na Ellen G. White. Den offer de ka for de for de wani maar desmasa verstaan op begrijpen. Disi na a Grebif James White baka, disi na a oblish chicken na in Rome. Disi, dankjewel. Disi na a oblish chicken voor a Grebif Ellen G. White. De verdedigen, de kan verdedigen aan alle soort Bijbeltekst, verdedigen aan alle soort Google informatie. Use app ai opo. Go look and Google it up, oblish, Google it up. Dit is een flame. Dat tegen dat als hij stel voor 3 engelen na wat bigili, if de beloba 3 engelen zo, dat de behora aan disi. Want disi bede a 3 engelen boodschap voor si. Nee, de draaien kon aan disi. De ding is een piramide. Dan gaan we in see, want het is een stukje symbool of sabe morobu is met een ondersteboven kruis. Look ja, dit is een schrift ondersteboven kruis. Dit is een schrift ondersteboven kruis. Look ja, is ondersteboven kruis. Ja, zo is hij moro betre. Oké? Mikba. Mi nog kon ja voor fight nou asma. Mi de ja voor sorry atru. De Bijbel zegt, gij zult de waarheid horen en de waarheid zult u vrijmaken. Bra Danny, if you want me to stuka, you want me to tak abra, wie de Bijbelse Israëlieten zijn, ik kan commit me na oso, ik kan commit you na oso, president Faragi unufugo, we commit you, we tak abra de Bijbelse Israëlieten. Brada, je bent geen Adventist, Adventist is een religie. Te you dopu, dat je chara ne een religie. Famja, if me dopo going you for tegen, sami no go, that you chara ne for you for tegen. If you dopo going Adventist, that you chara ne for Adventist. If you dopo going was position you chara name. The name that in a name for slaaf, meester religie sa op tek tap uno. Maar ayuru kisi voor wiki, mopo uit de dongru disi. Mi hoop dat mas ma leren was ale fambe takikba. Mi no e fight na wasma. Mi na futei you atru. Mi apsmasa. Loop me even naar Adventist movement, ja, en mi loop de auto en ube solo bigi makandra. Mina ben tegen ding, maar wie ben tegen a false lady voor a kerkie. Omdat na a false lady voor a kerkie mek a kerkie no ma gro. A kerkie potumsi voor wet voor libisma, wet voor Ellen G. White, bow voor gado. Bakati sribi, bakati itro, no mag do dati. You know, mag do this, you know, mag do that, you know, mag do that. Fat daarom trede, fire denki. You throw osai. A osai. A throw you osai. De jongens ma, en sa ekopsa. Te de jongens ma, you ne so de jongens ma atru. Dat ta yuru kisi, dat de jongens ma se fe go tesi na grondtapu. En te go tesi na grondtapu dat de gwe. Daarom trede a kerki no ma ap jongens ma. Wo mek moeite te wani. Talanga de sma go stress. Want tumsi juk de tap ding. Tumsi de irika tak de jongens man maak voor strijd mee naar grond tapukba. Fuko de jij potu me rikels voor Ellen G. White tap ding. Des man mag gaan niet schrijven. Nou als hij ook gaan niet treden. Tegen me broeder.
Nanga sa yo ganit tidedi. Yo ma ganit team lu kumap team play wap team game. Ino ma play game. Yo ganit team go na theater go lu kumap team film. Ino ma go lu ku film na theater. Fa yo ganit te dansi ifo. Ellen G White tak ino ma dansi. Yo ganit if you hang out they might play what dam. Ino ma dam na one mind game. Ino ma play dam focus Ellen G White. Ino ma play karta. Sa yo do te give me someone mam doing na Adventist kerki. Na fuwel bon fire bon yas das Quincy neki na fire song. Dat no mo. Broer, de smart de iwa katibo. Ukmopo aita katibo dati. If you no kmopo aita katibo dati, uno ofri. Osa ukisa wash kuwen. Mino fight na wasma. Mina atru mi wasor uno. En adena uno if you want taken of uno want taken. Bible kutaki wash wasma no want taki lip asma. Mami etaki mi bere drape. Op Bible bladzijde tellen. Ja, nou dat is nog. Asma tak. Asma is asma is op dekati taki. Ellen G White op dekati taki. If mama ye naki tum si furu, if je seks tum si furu, mi no sabe fi yabi kans na hartaanval no. Ellen G White tak if je seks tum si furu, je hebt kans na hartaanval. Zij zijn een vrouw die is jong. Dan ino mak mek furu ching. Well, adena uno efo teki of uno teki. Mi tegu na trukba. Mo vanaf mi ma worto an of mi ere. Dus uno ko for mi. Want man Adventist brada be bodreig mi ba taka ma ko tek mi also. Mi te entak ik akon sa pemeta. Yeji. Afro tak furu ere. Mi no tak mi en amoro tof san. Tide mi go ina bukuja. Eita bukuja no momigo. Mi no go in patriarche en profete ete. Drap me to. If we go in abuko patriarche en profete raide na Adventist kerki mosulong. If yap werkelijk wakari. Uno go in patriarche en profete ete. Uno go in de trabuku ete. Uno go in de khosante buku ete wan wan to low san afro taki drape. Ona sa furu wan to sma plagiat teki. Uno go in baba buku ete. Tide metak abra Adventist humua. Evo go in de trabuku. Hey. Yama deni sabi. Manga beda camp. Prisiri be prisiri. Yeshi. Wat ma baba remet. Wat a orde bede. Yeshi. So mensen. Mi optaku. En isafsana atosani. Eigenlijk unu lek Israëlieten. Wij hebben geen enkele studie van Edom nodig. Van Esau. Zou we af van doen naar de Bijbel wawan. De wetten en de regels de Amos High die Israël. Psalm 147 vers 19. De wetten en de regels de Amos High die Israël. Dat u op je wan voor a kingdom. We hebben geen boeken van Ellen G White nodig. Maar ja. Mi op tak u ai opweren. Je ziet? En dat nou een beetje probleem toch. Theo tegen ja, in een begrijp sa Ellen G White schrijft, zijn interpretatie is slecht. Disi is op te uno. Adena uno if one bridi. Wel, met tangi amosai tak a opo mi ai. Mina mi vrouw aya opo ook mopo eta kerk. Daarom mi wan ki ala glory na eneng de fu prijzen. Ahaya, Bahashem, Yeshaya, Warwa. Make yasha opo unu I want furu fu esribi. Ute kwa blessing eti go moro fara. Me optak des masa ap ai ochi. And brief me. No. Omen fu den ai opo. En niet alleen in jou suivenak Adventist. In jou ufa tegen. Omen ai opokba. Adventist. Omen ai opokba. For the evangelio omen ai opo. Erka omen ai opo. De wansa abi ai ochi. You see? They were true to them she were dancing them we put one of the Ellen G White book one that we broke the word for Ellen G White. If you want Adventist where she rather me don't want to stop her. Maar de man is etaki. De man is etaki. Ze zeggen altijd nee, wij Adventist wij dragen geen sieraden, wij trekken geen sieraden aan. Maar alleen trouwring. Dus we niet weer sirada, maar we weer een horloge wel, dan gaan we trouwring, maar we niet weer sirada. Suma elo. Je moet ook wel blessing het hier, hè? Moet ook wel blessing het.
Danny, je mag niet dansen, broeder. Je mag niet dansen. Selfie is zelf een zonde. Je mag geen selfie meer maken, Danny. Danny, in een dansie moro, in een make selfie moro, Danny plus if you throw, want you throw, if you throw in een kies seks, tom si lati, want de demono schrijf alla de wuri, want you nou een soort broeder, me post with Danny. Broeder fire, dus de je throw ook toe. Bepaalde zijn in hem doe, plat leggen, nou gewoon nou wuri, schijn naar de sana, de engelen, is je de san, dus schrijf you neng. Danny, broeder Danny, if you throw, want you nou een vegan, hè, en je bon frog to de support de, dus nog go throw dat je go do low sani, de engelen of schrijf you neng. Dus schrijf alla den san voor je san sa je de fa ome kraka je wan hori, wo luku you, yeshi, de mataki in on go do deluxe, mina fade kare deluxe sex, no, mina sapsa elen you bedoel nga deluxe sex, deluxe sex, of you know ma grab en hold le kwa meti of sa, maar uno go do, mina wan taksani, what, fa me make a video ya, de demo, de woro come of Satan, na fa woro ko ya, ifa me taken ya, me taken mote egu baka, de woro come of Satan, de me come false account fugo, kot video meki, net mi be do watra video ne, me yera sten ete mi taki do kota di siere, fupa ko watu de wasmai sene gim taluku ya de koten, yeshi, so, de woro come of Satan, de ma de ready, fu kot de video, tak lo sani, ma uwala mala sashi de head video, mi konanga bron formel den, mi sor unu alasan, yeshi, if you want for tale, if you want na you sag, ma mi no de drape moro, mi mo po uit katibo. Sman af go bepal gi mi famin sribanga mi vrouw. So stand mi mhodanga de sanati. Nati taina in religi pas de kategia sanati. Yeshi, mensen, ute kwa blessing eti. Lightning. Isi nywa moi poku SD. Apoko da do abiftiaren wa studio. Wata dansi sam dansi bebum. Mi dansi SD uri. Mi dansi pena mi wasesta se wan mo isugi me. Ya o kare ne tedes mai do ibu imtake. Isso dina ka se wan mo want to mo sanda want to mo Berkan stock uno Mi dansa nga Berkan stock SDT mo wat trabara ko. Wat trabara ko na to afulo e metangi ahaya tak a opodesma ai. E viji o mesma konja SD. Bijna 20 voedesma e getuige taki de si a video fu cash. Da komi stella vraag ja. Desmata de si a video fu cash, ne de mek a stap kwa to afulo. Dan wa brada konja is de mi be denk mi be dansion, a brada I dansi region. Be nam kota lam Berkan stock. Ma amoro tof sani, brada lightning. Amoro tof sani. If mi go baka, okay. Steady for mi go baka na Adventist kerki. Wat omens ma make me go back at Adventist kerki. Cell phone me go back at Adventist kerki. Family go take it this ma. Lord have mercy. Family take it this ma. Dus dat me go hold me set na de rikos jabaka. En me go Adventist kerki dat me go de. Look at no issue. Is al over 12 hoor. De demono ook na plukken uno jij dat schrijf alles aan op. Min doe dat aan en me go Adventist kerki baka. Jij viert dat niet, broeder, maar is afstaan met taki. A kerki fiu taki, I mag vieren, I mag potwa bon. Ep mi go Adventist baka, dan mi ka tegen matak LNG waita de ka potwa bon, fu nemerot in de oso. Ep mi go Adventist kerki baka, dan mi go de promote asala de foto fu a batiman. A homo on a Caesar Borje, mi go promote a foto dat baka. Ep mi go Adventist kerki baka, fami o tegen den sma, tere aksimi a waarheid. Voor out opnieuw. Wat Adventist kerk vier out opnieuw. Maar wie Hebrew Israëliet we vieren out opnieuw voor een Bijbel. Danny, als je een Bijbel hebt, ga in Exodus 12 vers 2 en Deuteronomie 16 vers 1. Dat je stak een nieuwjaar na een Abib. Dat was gisteren na nieuwjaar. Dat je stak Adventist met Ubego vier out opnieuw. Familie doe alle descendisi. En mingo baka na kerk dat familie odu na alle den leriga. Fami odu. Dus me abif tek ala de hebija potam tapu fam de free no. Isa fa de street free fu dini gado. Isa fa de free fu elibanga I froda isa tak if you do asanati of you so anosondu. Isa fa a street fu ambegi gado das maneko de tegi tak sampi e broka wet fu LNG white. Isa fa a street. Da mingo tek ala de chocho ja potam tapu baka. Huh? Family odu. Well,
If je denkt daar wat beweging, men staat maar toch de fout. Maar nu is het Hebrew Israelite groep of de one cadence. If they fear out of new, if they fear wasani, de ma is zo'n doel. Krijg zo kier de bakataiko. Dat is standaard. Do dede. Dus no me stem is vraag. Van jou doe if men draai go baka na kerkie dat yo. Maar je duidelijk dat men no fear out of new, maar men no maar tak next. Want dan mi de na kerkie. Maar je kringt dat als aan het fout, maar mijn zwijg. Maar je kringt dat bij na next te maken aan Ellen G. White. Maar omdat mijn DNA Adventist kerk, we toch mijn takwas aan voor Ellen G. White. Mensen, mi sor uno alasangba, adena uno efo teken of uno teken. Ote kwa blessing eti, brada Nathan nego ina Adventist kerk moro ere. Abo mooi fuk mopo uit Garopur, Moses na Egypte, da Moses wango in Egypte waka. Ane broko. En meestal wetaki, ubegi garo. Negaro char uno. Ja. Oh, Michael die sabe, mi dat no saben. Dafian of David gemeente of zo. Bode san laere, brada. De religie laere, maar Adventist etere. Maar mi dat mo podrapere. Je ziet toch? Mi dat mo podrape. Je ziet? En met aan je mosa itak a wiki mi. Dus massa no ma wiki ete. En if no ma wiki ete da ote o wiki. De Adventist o seno go teki vaccinatie rate. Utan loko. Den ik ga de oleitje no na kere. Zolang hij op Israël gi a mosai oleitje. Oké. Het is tijd om wakker te worden. Mensen, hoe kwa blessing net ik moro fara. Shalom. Betekent vrede denang ayu. Maar ik kan me verwachten af de Delphiëre.